Tuizing ah Pathian Thuthang ṭha phuangsuak thei dingah rem in ruatsaktu kan Pathian a hmasa in a hmin sunglawi sin ko seh. Pahnihnak ah Thuthang ṭha tleu hi GBYF pawl ih hruaitu upa pawl, Thuthang ṭha tleu hmin ih Thuthang ṭha phuansuahnak ah in duhsak venak ka co tikah tampi lungawinak ka nei si ti kha hmasa run sim le run rel ta ka duhmi a si. Sile, tuizing ah Pathian thu kan ruah tlang dingmi ka duhmi cu Filipi a tumpi 4, a fate 4nak ka rak siar ding. Filipi a tumpi 4, a fate 4nak ka rak siar ding. Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh. Ka nolh sal hrih ding, nan lungawi hram uh. Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh. Ka nolh sal hrih ding, nan lungawi uh. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Pathian hnenah hlan in thlacamnak kan nei ta pei. Lei le van sersiam cungnung bik a nung kan Pa, kan Pathian in duhdawttu nung le thianghlim, tuizing ah na Thuthang ṭha phuang thei dingin Thuthang ṭha tleu hmang ih hi an tuahmi phuansuah theinak ding caan ṭha in pek ih na Thuthang ṭha ka phuannak ding khalah seh ka Pa, nangmah in telpitnak le Thlarau Thianghlim lamhruainak le Thlarau Thianghlim ih thaw in suahsaknak tel lo cun zianghman san a tlai lo ding. Curuangah Thlarau Thianghlim simtu ih hmur le ka hmangin ngaitu ih kan zate nunnak ah na thil ti theinak sunglawi duh um zet a thar in in phuansuahsak le langter in in kaihruai dingah kan nun kan tikcu caan ziangtinkim na kut sungah hlan in rundamtu thihnak nei lo thosal Khrih Jesuh hmin in thla cam si Pa Pathian nung. Amen. Tuizing ah thutlangpi tar ka duhmi cu ziang si ti le a hmunmi lungawinak ti a si ding ih, a hmunmi lungawinak ti hi thutlangpi tar ka duhmi a si. Kan topic ding a si. Cule hinah Paul in Filipi zumtu pawl hnenah ca a kuat ti hi zaza kan zummi, kan pommi a si ih, cule AD 61 ihsin 62 karlak hrawng ih ca a rak nganmi le a rak kuatmi a si. Ih hinah hin ziangvek dinhmun ah a um lai ah Paul in Filipi zumtu pawl hnen ca a kuat ti a si le thawnginn sung ih a um lai tak, Rom acozah an kai ih thawnginn sung ih a um lai tak ah khan Filipi kawhhran zumtu pawl hnen ih ca a kuatmi a si ti hi kan hmuh theimi a si. Cule ziang tumtahnak nei in si Paul in ca a kuat ti a si le Khrih thinlung, lungrualnak, lungawinak, aipuannak timi thu thawi pehpar awk in a hleice in uar deuh ih a simnak, a simmi le uar deuh ih an nun ih um dingmi tumtahnak tumpi thawn hinah hin himi cakuat hi a rak ngannak a si timi kha hmasa run rel ta ka duhmi a si. Cule tuizing ih kan a hmunmi lungawinak thu thawi pehpar awk in a thu a point pathum in ka lak ih, cumi kan luh hlan te ah hi cangantu pa Filipi kawhhran pawl hnen ih ca a kuat ih a kuattu pa ih dinhmun kha ziang a si ti a si le leitlun ih keimah ih tahnak men ih ka tah ṭheumi cu harsatnak hmun le mangbangnak hmun kan ti kan ruahmi cu thawnginn le si zong hi a si. Thawnginn um hi a nuammi pakhat hman um lo. Sizung um khal mina khal nommi pakhat hman um lo. Cumi ka sim duh sawnmi cu Paul khal in leitlun ih nom lonak hmun ih um kan, cumi lakah thawnginn sung ih ummi a si. Cumi thawnginn sung ih a um lai ah a leng ih ummi kawhhran zumtu u le nau pawl kha nan lungawi uh ti thazaang a pek thei le lungrual tein um uh, lungawi tein um uh. Khrih thinlung nei in caan nan hmang vivo pei ti uar hleice a vun ti thei khi minung dan zoh cun mangbangza a si. Asinain tuihsun ah kan ruah dingmi cu ka duhmi cu, curuah a hmunmi lungawinak hi kan neih thei venak dingah Paul in a rak nei ve. Cumi a neihmi cu pakhatnak a ziang a si ti a si le kan hmuhmi cu a hmunmi lungawinak pakhatnak kan neih theinak dingah cun Jesuh thawn kan pehzom awknak ruang a si. Bawipa thawi kan pehzom awknak in a hmunmi lungawinak kan nei thei a si. Paul khal in cumi a nun a hmunmi lungawinak a neih ruangah Filipi kawhhran pawl hnenah cun a simmi cu, kha Jesuh Bawipa thawn nan pehzom awknak nan lungawi uh a ti. Bawipa thawn an pehzom awknak hi a lungawi ding hi hmasa bik ah a fialmi a si. Thil dang a ti lo. Leitlun nan neih nan si a ti lo. Bawipa thawn a si a ti. Bawipa thawn neih lungawinak kha a hmuhmi, a theihtermi a si. Cumi nei ding kha, cumi ah lungawi uh, ka nolh sal hrih ding thil dang a si lo. Bawipa thawn nan pehzom awknak a si a ti. Curuangah Bawipa thawi pehzom awknak lungawi hi maw, kiang le kap boruak in le kiang le kap thil ummi pawl in ziangtik hmanah a ṭhawn thei lo. Cucu ziang ruangah Jesuh thawi kan pehzom awknak ruangah a si, a min sunglawi sin ko seh. Curuangah kiang le kap thil ummi in lungawinak cu in pek thei ve, asinain a hmun lo, a langte sung men a si. A rei a daihmi a pakhat hman a um lo. Asinain Bawipa thawi pehzomnak cun kumkhua a hmunmi a si. Kiang le kap khal in a hnaihnok thei lo. Kiang le kap khal in a ṭhawn thei lo. Kiang le kap ih buainak khal in Jesuh thawi kan pehzomnak ziangtik hman in ticat thei lomi a si. Curuangah a hmunmi lungawinak cu Jesuh thawn kan pehzom awknak a si. Hnaihnok ban lo, in tham ban lo, thil cangmi in ziangtik kimah in hnaihnok thei lomi dinhmun kan si. Curuangah Paul in zumtu pawl hnen ca a kuat ah khan a lungawinak bik cu thil dang a si lo. Khrih Jesuh thawn pehzom awknak ah nan lungawi hram uh a ti. Jesuh thawi pehzom awk, himi a titu pa khal cu harsatnak dinhmun tak ih um lai thawng in ummi dinhmun a si ko nain cucu thazaang pek thei a si. Cumi cu ziang ruah a nei thei? Jesuh thawn an pehzom awknak ruah a si. Jesuh thawn Thlarau thawi pehzomnak an neih ruah a si. Curuangah Bawipa thawi pehzomnak ah lungawi ding timi a thupi tuk le Pathian in tumtah sakmi a si. Cumi cu a hmunmi lungawinak kan neih theinak cu pakhatnak a si. Ti hi tuizing ah thazaang ka lo pek duhmi a si. Curuangah leitlun ah lungawinak um, um e, asinain rei a daih lo, a daih lo. A hmunmi pakhat hman um lo. Jesuh thawi pehzomnak lo a hmunmi lungawinak a si ti hi pakhatnak ah sim ka duh. Cule a pahnihnak ah ka lo umpi ding an ti. Matthai tumpi 1 a fate 23 sungah a hmin ah Immanuel ti nan ti ding a ti, nan sak ding a si a ti. Immanuel timi cu Bawipa nan hnenah a um a si timi kha a ṭongkam kan hmuhmi a si. Asinain Matthai 28, 20 sungah kan hmuhmi cu nan hnenah san cem hlan le lo ka lo umpi ding a si ti, a min sunglawi sin ko seh. Ka lo umpi ding ti theihnak in Bawipa in ka lo umpi a si. Bawipa in ka lo umpi a si ti kan theih fengnak le kan hmuhnak in a hmunmi lungawinak kan nei thei. Milai cun Pathian in umpi lo caan a si mang ti ih kan mangbang kan vansan caan ah kan ruat ṭheu. Asinain kanmah sawn hi Bawipa ih duh lo zawng kan um caan hi tam ṭheu ruangah a si. Bawipa cun in umpi ringring. American President 16nak pa Abraham Lincoln cun ral an do ih an sung phah rero, a kuttang pa in, Bawipa, Pathian ih kan lam ah ṭang lo si ke maw, Pathian umpi lo si ke maw ti thu a vun sut tikah Abraham Lincoln ṭongkam ka duhmi cu Pathian ah kan lam ah um ringring a si. Kanmah sawn ih Pathian ah kan um maw um lo kan check awk a ṭul a si a ti. A va dik lawmmam ve ka ti. Cun unau tuihsun ah ka lo umpi ding an ti. Immanuel Pathian cun, Immanuel ti hmin sakmi Bawipa ih nan hnenah a um timi hmin cun amah in a hmin leitlun a suah pek lawngah a si lo. A leitlun a tlanlen tiang ih Thuthang ṭha sim ding le zumtu pawl hnen a cah tami cu nan hnenah ka um ring dingmi a si ti hi si. A hmin men a si lo le a kaa rori a suak ci. Cumi ṭongkam cu nang le kei hrangah a hmunmi lungawinak in suahter a si. Kiang le kap caan in a thleng aw rero mi a si. Ṭhal caan fur, zing, tlailam, sun, zan a thleng aw rero mi lakah um kan si. Asinain ka lo umpi ti ding timi Pathian cun a thleng aw dah lo, a ṭongkam khal a thleng aw dah lo. Tuihsun ni tiang a hmun, san cem tiang a hmun dingmi Pathian a si. Curuangah Baibal hi uk 66 a um ih, cumi sungah Baibal thiam pawl an timi cu 365 hi ṭih hlah timi a um ti a si. Cule kum khat ah ni 365 a um ve. Ni khat tinten Pathian in zumtu pawl hnenah ṭih hlah, ṭih hlah ti hi thazaang in peknak a si ti hi an ti tikah a diriam thlak nasa lungawi um zetmi a si. Asinain cumi ah Pathian in in timi cu a nitin nun si lo, san a cem lai hlan lo ka lo umpi ding a si a ti. Ziang ruangah a ti, mizan tuisun a nai mi tikcu caan khal i danglam dah lo, Pathian thu a ṭongkam cun nitin nazi second pai ah in umpi a si. A min sunglawi sin ko seh. Cumi a thei fiangtu le a co ngahtu le a hmu fiangtu cun a hmunmi lungawinak a neih lo khal a theih lo. Cumi cu lungawinak sunglawi um zetmi a si. Cun a hmunmi lungawinak a si. Curuangah ṭih hlah timi hnakin ka lo umpi so khaw, san cem hlan lo ka lo umpi ding a si a ti. Cangantu pakhat i a nganmi ka duh zetmi cu thlanmual kan feh ding i kan nunnak a liam zawng khalah Bawipa in umpi thotho a si. Kan nun a liam a si ahcun amah thawi pehzomtu kan si ruangah a hnenah in umpi le kumkhua san cem tiang kan um thotho mi a si. Khuitawk vek kan dinhmun khalah Bawipa umpi lo nei lo, in umpi ringring a si a ti. A va dik lawmmam ve ka ti. Curuangah unau tuisun ah Bawipa in ka lo umpi ding a ti. Immanuel hmin an sakmi Jesuh cun san cem hlan lo ka lo umpi ding a si a ti. Cumi san cem hlan lo umpitu ding ṭih hlah ti si loin ka lo umpi, kan hnen um ti thei fiangtu cun a hmunmi lungawinak, kiang le kap a thleng aw ro hmansehla a thleng aw thei lomi lungawinak neitu kan si. Pathian min sunglawi sin ko seh. Netabik pathumnak ah sim ka duhmi cu ziang si ti le ka lo hruai ding in ti. Jonah tumpi 14 a fate 3 sungah nan umnak ka rem ṭheh tikah ka ra sal ding i ka lo hruai ding, ka hnenah nan um ve ding a ti. Ka lo hruai sal ding, nan umnak ding hmun ka rem ding. Cule ka ra ding, ka lo hruai ding i ka hnenah nan um ve ding a ti. Bawipa in hruai leh ding. A sunglawi tukmi kan biak kan rinsanmi Pathian in leitlun harsatnak tantan in hruai leh ding. Ziangtluk leitlun harsatnak mangbang vansan, kiang le kap thlengmi, innsang ah bulpak kan nunnak ah thlengmi thil um hmansehla, Jesuh thawi pehzomnak neitu le in umpi thei fiangtu le in hruai leh ding ti thei ruahsannak neitu cun cilo bak lungawinak kan nei lo. I leitlun mi cun a hlo theimi le a siat theimi mawtaw, inn ṭha, lo ṭha tampi kan neih tikah, aw, a si ngai hmang ti kan ruat a ṭheu. Asinain cumi hnak i, cumi cu rei a daihmi a si lo. Cumi a liziam le sal tikah ani hrangah lungawinak a hlo theimi a si. Asinain kan lungawinak ding cun, zi himi pawl hi kan neihmi Pathian in sanmi a si ti thei fiangtu le Bawipa in a remmi in hruai leh ding ti thei fiangtu hrangah cun a lungawi um tukmi a si. Hi Pathian in ni ruk sungah lei le van a sersiam, ni ruk sungah lei le van a tuah. Cumi lei le van a sersiammi vun zoh tikah mangbang thlak tak a si. A sung i thil um pawl le tipi sung i ummi nga, thil rannung phunphun theih cawk lo. Thingkung hi a ṭhat zia le leitlun i vak rannung pawl ziang tingkim a ṭhat zia pawl tampi a um. Ṭha mawi, a mawi mawi, ṭha ṭha, thil tampi ziangkim a tuah. Ni ruk sung a tuahmi a si. Cumi ni ruk sung a tuahmi ah a sersiammi milai pawl in ret i, cumi in retnak hmun hmanh ah nuam kan ti tuk i tlunlam ngai hna kan thiam nawn lo ṭheu. Hi ruah ding tampi ummi a si. Tlunlam ruahsannak kan nei nawn lo ṭheu. Ni ruk sung a sersiammi hmanh tluk a si. Citluk in a nuam, citluk in manhla kan ti, um nuam kan ti. Asinain tuisun a rel ka duhmi cu Jesuh in nan umnak ding ka rem ding a ti. Dungthluntu pawl he a cah tami, zumtu pawl he in cah tami a si. Ka feh ding, ka rem ding i ka ra sal ding, ka lo hruai ding i nan hnen ka um ve ding a si a ti. Lei le van sersiamtu ah Jesuh a tel ve. Tui van i remtu dingah Jesuh kan hrangah a feh, kan aiawh in a feh. Kan aiawh ti tel, Jesuh nang le kei kan umnak dingah rem dingin a feh. Kum 2000 lenglo a rem zo. Cumi ah in hruai leh ding. Cumi hmun ah ziangtluk a nuam ding. Ruatsan hnik uh seh. Tui leitlun ih kan hnaṭuanmi, leitlun ih kan tuahmi, thil nuam ih kan ruahmi pawl hin khimi thawi tahṭhim cun zianghman lo a cang leh dingmi dinhmun a si. Zianghman lo lawlaw a si ding. Hi ni ruk sung tuahmi hmanh ah kan ngaina si kho maw? Ni ruk sung tuahmi hmanh nuam hi kan ti tuk si kho maw? Ṭha tein ruat hnik. Ṭha tein ruat hnik. Kum 2000 leng lo a tuahmi. Kum 2000 leng a remmi van sui khuapi Jerusalem hi ziangtluk in a nuam pei. Cumi ruahsannak nei in hruai leh ding, an hnen ka thleng leh ding ti na theih feng cun maw, thil dang hnakin lungawinak sunglawi si, a hmunmi lungawinak si, a thleng danglam dah lo dingmi a si. Cutluk in ropi sunglawi hi nang le kei kan umnak ding hmun a si. Curuang unau tuisun tuini ah na nunnak, ka nunnak ṭha tein kan ceng sal pei uh. Ziangmi a si na lungawi? Tui na lungawinak hi a hmunmi lungawinak a si maw? Sut aw ka lo duh zet. A hmunmi lungawinak a si maw? Hmuh theihmi par a si le, kiang le kap par men a si le, a zate a cem thluh leh ding, a zate a siatral thluh leh dingmi dinhmun a si. Asinain a hmunmi cun ziang a si? Paul khal neihmi zumtu pawl in thazaang a pekmi, a dinhmun zoh cun thazaang pek theinak ding a um lo. Minung lam ruah cun thawngtlatu pa in, harsatnak tuartu pa in a lenglam pawl lungawi uh vun ti cu a aa tlang lo maw ti hi oltemi a si. Asinain sunglam nun ah a si lungawinak. Unau tuisun ah nang le kei khal Pathian lakih lungawinak na neihmi hi a hmun taktak maw? Maw leitlun men ah na ṭhum aw kha? Pathian hnen kan ngahmi le a hmunmi lungawinak cu pakhatnak ah Jesuh thawi kan pehzom awknak a si. Bawipa thawi kan pehzom awknak a si. A pahnihnak ah ka lo umpi ringring a ti. Leitlun harsatnak sung khalah in umpitu Pathian a si. Kan ram boruak kan chin ih lak khalah in umpitu Pathian a si. A hmin sunglawi sin ko seh. Thlankhur sung kan luh tiang khalah in umpitu ding Pathian a si. Kan thlarau a hnen thleng tiang in umpitu ding Pathian a si. A ṭongkam a bal dah lo. A pathumnak ah ka lo hruai sal leh ding a ti. Leitlun famkim lonak ram sung ihsin in hruai sal leh ding, a hnen thleng dingin, in ko leh ding, a hnen thleng dingin, a hnen kan thleng leh ding. Himi pathum hi leitlun famkim lonak ram sung ih kan um ih zumtu cun kan nun ah hnget tak ih kan kai ih hnget zet ih kan theih fiang a si ahcun, dik zet ih kan fiang le hna lawng theih men si lo, kan thlung, kan thluak, kan thlarau nunnak tiang ih kan fiang a si ahcun, a hmunmi lungawinak kan nei vivo ding. Kiang le kap a thleng aw khal sehla a thleng thei lomi lungawinak hi kumkhua neitu kan si ti hi tuihsun ah kan theih tlang ding ka duh zetmi a si. Curuangah Jesuh in hruai sal leh ding, kan tong leh dingmi dinhmun kan si. A hnenah kumkhua kan um tlang ding. Leitlun kan um sung khalah in umpi ringring. Leitlun kan um sung khalah amah thawi pehzomnak neitu, amah khanchet neitu kan si cun a hmunmi lungawinak cotu le mi thazaang va pek thei ih kawhhran sungah hmantlak, sawrtlak dinhmun ih kan si vivo theinak ding khalah Pathian tumtah sakmi a si ti hi tuizing ah Pathian thu thawn thazaang ka pek duhmi a si. Ngaitu, simtu kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.